лъабго вац вукӀуна, жидеца гъазават гьабулел. Румаз асирлъуде, пленалъе ккола гьев лъабавго вац. Цинги жаниб тӀамун ругел чагӀи, ханас гъозда цебе предложение лъолила, дица нуж ханзабилъунги гьарила, дица нуж, дирго ясал нужее руччабилъунги кьела, нужеца насранияб дин босанани, къабул гьабунани, исламияб динги тун. Гьанже гъоз отказ гьабулила. Гьебмехалъ ханасул амруялдалъун лъабго хьагги цӀетӀалъун, нахул гьел хьагалги цӀезе гьарун, лъабго къоялъ гьел хьагазе тӀаде балагьунги чӀезарун, амру гьабулила гъозде, нужеца насранияб дин босейилан абун, кинниги отказ гьабула, данде чӀола. Гьанже ханас амруги гьабун, гьел лъабавго вацалаз бищунго кӀудияб рехула гьагъаб гьалулеб нахулъе, хадув гьоркьохъеги рехула, ахиралда лъабабилев гьеб хьагалде аскӀове гӀагарги гьавун, гъосде амру гьабула, босе насранияб динилан абун, рехун те динул ислам. Отказ гьабула гъос. Цинги хьагине рехизе замана гӀагарлъидал, гъоб бакӀалда тӀадеги вачӀун цо пуланав ГӀалач абулев чияс абула, кӀудияб къаркъалалъул чи вукӀуна гъов, вачӀинеги вачӀун ханасде абула, жинца босизе гьабулила гьесда насранияб дин, дуе гьеб хӀалалъ хӀажат батани гьев чияс насранияб дин босе. Ханас гьикъула гъосда, кинила дуца гьеб босизабулеб. Гъов чияс абула, жинда рагӀанила гьел гӀарабиял цӀакъ руччабаздехун гьетӀарал чагӀи ругин гьел, жиндир яс йигин Румалъул бакӀалда, Румалъул ракьалда ясазул бищунго берцинай. Жинца гьей ясалдалъун насранияб дин босизе гьабизе буго гьесдайилан абулила. Цинги ханас изнуги кьун, 40 къоги цӀан, гьасухъе кьола гьагъав чи, гьас вачинеги вачун, жиндирго гьагъай берцинай ясалда бичӀчӀизе гьабула къваригӀараб хӀажат, цо рокъо жаниб тӀамула кӀиялго. Гьав чи питнаялъулъе ккезе гьаве, бокьухъейилан абун. Гьалда аскӀов цо рукъе тӀамурав чи, гьагъав чияс байбихьула къад кӀалал кквезе, къаси сардалги рорчӀизе, 40 къоги уна, кӀоларо гьалда гьав хъущтӀизавизе, гьетӀизавизе. Цинги вачӀуна гьав эмен, гьикъула ясалда щиб гьабураб. Алъ абула бажаричӀин жинда, гьелъие гӀиллаги жинда кколин, асул кӀиявго вац чӀвараб шагьар бугелъул гьаб. Гьаб шагьаралда жанив вукӀаго, дол кӀиялго вацалги дозие лъугьараб жоялъул асарги цебе чӀун, асухъа насранияб дин босун, цинги жинде тӀаде вачӀине бажарулел гьечӀин. Дуцайила, дада, ниж гьаб росулъа, гьаб шагьаралдаса къватӀир цоги батӀияб росулъе риччайила гьадинго. Ханасухъа изнуги босе, тӀаде жеги заманги цӀай. Гьелъул гьариги къабул гьабун, ханасухъа жеги тӀаде заманги босун, шагьаралдаса къватӀиве батӀияб росулъе щвезарула, гъобго къагӀида цого рукъуре жанир тӀамула гьал кӀиявго. Цинги гъобго хӀал байбихьула гьав чияс къад кӀалалги кквезе, къаси сардалги рорчӀизе Аллагьасе гӀибадаталда. Уна гьазул срок, заманги, ахиралда гьалъ абула гьалда: «Я гьаза, ле, гьав чи», – абула гьалъ. «إني أراك تقدس ربا عظيما». Дида вихьулев вугила дуца кӀудияв БетӀергьан цӀакъ вацӀцӀад гьавулев вуго, кӀодо гьавулев вуго, кӀудияв БетӀергьанасе гӀибадат гьавулев бихьулев буго. ХӀакълъунго дун лъугьана дур гьеб диналде, дирго умумузул динги дица танайилан абула гьалъ. Гьеб бакӀалда ислам къабул гьабула гъосул къвакӀиялъул хӀасилалда. Цинги гьас абула гьалде: «РачӀайила нилъ цадахъ лъутизе гьаниса». Гьалъ рекӀун жоги бачӀун, чуялги рачӀун, чуязеги рахун, къаси-къаси хьвадун, лъутун, къад рахчун гьабула гьаз. Цинги цо заманалдасан къаси унел ругел чагӀазда рагӀула цо чуязул сас. Гъоб сасалъухъе балагьидал гьасда рихьула жиндирго дов ханас чӀварав кӀиявго вацги цадахъ гӀемерал малаикзабиги. Дозие саламги кьун гьас абула: «Щиб хӀал нужер бугеб?» Доз жаваб гьабула: «Доб дуда бихьараблъун бугеб нахулъе хьагине рехи гуронани, тӀокӀаб тӀаде хунаб жо букӀинчӀо нижее, Фирдавс алжаналде раккун рачӀана». Гьединаб жаваб кьола кӀиявго вацас. Гьагъаб нахулъе рехи дуда бихьараб жо гурин, тӀокӀаб тӀаде жо букӀинчӀо нижее, Фирдавс алжаналдаса къватӀир рахъун рачӀана ниж. Ниж гьаниреги щай рачӀарал нужеде тӀаде? Аллагьас ритӀана ниж, гьей яс дуе чӀужулъун ячунаго нугӀлъи гьабизе. Гьагъа бакӀалда гьагъай берцинай ясалъеги асиеги магьариги лъун, нугӀлъиги гьабун, жалго гьалги жидерго нухалъ уна, долги Шамалъул ракьалде уна лъади росал, Шамалъул ракьалда гӀумру гьабизеги чӀола. Гьеб бакӀалда Аллагьасул дин тӀаса бищана, ханлъиги тӀаде босулеб букӀана ханас азие кӀодолъи, гьединго бечелъиги букӀана кьолеб, жидерго ясалги кьолел рукӀана, цохӀо дин исламги тун насранияб дин босаралъухъ. Амма Аллагьасул дин ккуна, гӀакъуба-гӀазаб кьолеб бугонаниги, бечелъи, кӀодолъи, ясал кьолел ругонаниги, амма къвакӀун чӀеялъул хӀасилалда гьав чиясе Румалъул ракьалда ругел ясазасаги бищун берцинай яс чӀужулъун хӀалалаб нухалдалъун щвана, гьединго талихӀаб гӀумруги щвана, тушбабазасаги хвасарлъана. Жиндирго цере арал вацал Аллагьас талихӀги кьун Фирдавс алжан тӀадаллъун гьарураблъи гьебги лъана. Гьанже хадуб абулеб ишха, Аллагьасе насихӀат гьаби. Гьеб жо кколеб буго Аллагьасул дин тӀаса бищи. Гьале гьаб нилъее бицараб мисалалда жаниб бищараб гӀадин.